Well, ladit acel ma kilwongo nyinge ni Patrick Ojara Acelam, Acelam obedo kancila me bar Dege Layibi Division, otyeko dwoko dwone i kom concern ma Acholi ITV okati kwedeo via Acholi activist macalo Candano Felix Alturu, Tony Omal, Brian ki dong bene of recent ma pud ojoining team ajoina kilwongo ni David Cream ma obedo lawer macon kun John tye ka kok i kom wel makar. Pe tye i Gulu City keken, gin ma dano pe ngeyo eno i Acholi aluro wel makar omedde pien con amiyo example ni ka calo pa Dee Agago ki ka mukene murumo i lobo Acholi-ni onongo wel inongo ni tye i pyeraryo me o i pyeraryo abic, pyeraryo abic nongo dong iwilo wel arac man i caa-ni makar dong o wa i pyerangwen. Now gin eni tye ka donyi ki i koko acel ma inongo ni kiketo mwonyo wek limiting makar kadi jo mutingo makar aryo keken inge lela nyo pikipiki eni gin malyet ma tye ka kelo peko. Winy lok pa kancila me bar dege. Awobiwa ducu ki lwak me Gulu City weng lok eni lok me cwer cwiny ma lubo lok ka makar i Gulu City. Kombeddi ni dano tye ka kwo can can i Gulu City ma lube ki peko me makar. Wangeyo maber ni ladit lobo okelo directives muber walubi lok me makar. Dok makar ber gicat ogik tung kany i region eni keken. Ento ki cwer cwiny, makar dong wa Gulu bene pe o. Wa jo muyub makar muroto dong pe giromo cate i Gulu City. Atamo ni pe wabiling alinga, wabineno wakati ka maleng pi alany ma gitye lanyo otwa. Utmegiwa, watye ki jo mukene ma gitiyo ticgi kwako makar. Ka ineno omege ki anyira ma gitye ka yelo i otel ak restaurant, makar alip 45 dek icato alip 2 500. Biacara eni pe timme. En nongo jo-ni weng gitye ka yelle me culo kwan. Eni-ni wan gucung kacel ki lwak me Gulu City me neno ni wel makar kireto piny dok kikwanyo escort woko weng ki mony ducu ma tye i checkpoint. Pien enoni ni ka kom Acholi eni obedo gumwa ma Lubanga aye ominiwa ni makar ber wan wati kwede. Eni yen ma wan aye otiyo kwede con, kweri ki kweri otiyo kwede. Ci amito waco maleng ni, lok eni kubo gik kany, dok amito waco ki ladit ma loyo wi lumony, ladit ma loyo wi abili ki RCC ma kany, ni oter lok calo lok ma pire tek. Wawoto i caro ma romo abiro, wacito i koc goma ka ma kilwongo ni Amar, wacito ka ma kilwongo ni Kalang, wacito ka ma kilwongo ni koc Lukuti, wacito i koc Lii ki ka mukene ducu. Mege ma guto makar me yele me culo school fees gubedo gitye ka makone i yo ma tye lutino pe gudok i gang kwan eni dong lweny i kom Acholi. Watye ki jo mukene kany ma ober gukel lutino ka dwogo ka kwan i city. Ober ikel gin acama calo muranga, ikel bene yen tedo obedo lutino pe kelo i city kany ka kwan. Amito waco ka maleng ni wamiyo nino aryo keken calo bar ni layibi ki Gulu city at large. Me gamo lok kom makar eno ni, ka peke wan gukati i dye gudi me nyuto cwer cwinywa, makar pe otaa wilo alip 45. Ento gin ma pe gutimme, kwan me lutino bino ka cakke. Watye ki jo mukene to makar kene cito ki lutino cukul. Eno yabo timo wacon. Amito waco ka maleng ni wun stakeholders, member of parliament, city mayor, division mayor, ka pe wukati ki lok eni lok ma pire tek, ci wan wabinyuto ka ma kerowa tye iye calo wan Acholi. Wamito dong lanyo Acholi kong dong.